Kéto harus semangat. Sing kena buat menentukan apa hidup sejati. Berpikir aku hidup ini. Suba kucit kena bulu babi. Suba sampi sakit kuku dan mulut. Suba kedis bulu burung, suba siap bulu burung. Sing lah siap burung, burung iragané bulu burung. Bakal berpikir. Jani nyubi suba canggih. Wah, jani semakin cepat. Makanan semakin instan. Apa alih? Elah, gampang. Dan ke jelema jani mawak-mawakan hidup né. Paling angkat jani umur 70. Belum menang, Bung Asen. Yén pidan lén, wah, udah umur aké satus-satus. Ada satus lain, ada kota. Makanan pidan ya, makanan jani lén. Wah, ada pidan, di sini-sini makananné. Sakala kuat-kuat, apa sih? Sélo perahu. Oh, biu batu, blimbing besi, jukutné jukut paku. Tangkal tu bukan kuat, jani lén, jani cuma zaman digital, wah, ke TV jani mau digital. Wah, mara meli jani TV baru. TV digital. Wih, gambar aduh, bersih sajan, wéno jernih tuh. Suarané, wih, luar biasa, bersih, celing. Cara buat diané, celing. Aduh, sangat demen atiné. BPNB bekerja sama dengan TVRI. Terus kadang seni budayané, ngajak seni budayané. Tangan terus tiang manggigel ini. Demen atiné ngayah. Kayakné Bang Ben alih. Ah. Oh, iya, bener dia. Lakon tiang sing dadi cak sebut sing dadi kelidin mulu. Ini mekali alit Wayan Buyar. Jam 12.30, saya kau. Nah, begini sih, geng-geng. Yang berpikir, zaman pidan. Zaman pidan. Nak mau ramo dua, nak mau kawin dua, mau urinan dua. Yén nawang mati buan, tidak aku ngalih ninggal mati, nak melajah di ramo aku. Baik ngalaman suargan deh. Nak melajah di ramo sih jadi. Wiramo apa jemak, wiramo sing bisa. Pan iki malah latihan. Aduh, jemak barengan. Tenget ngomong sini. Tenget apa udah ngamplong nasi. Berpikir. Nah, ambil apa ora apa? Ambil anak ini, ini rasa latun, bukan loncat. Aduh, Yén kéné ada lemu sing demen nih. Timbang melajah, kali sesuluh hidup. Yang kejar kamplongan, nah, seuguk aja. Wah, nih senjata nih. Ini ngelagain ini. Sangkal nak ajak liu. Ini ajak liu. Wah, jadi bekelur-kelur. Itu lagi kawin ya, gede nanti demen. Wah, jadi belajar dulu hidup. Oh, udah kayak Nah, sing kéngkén. Jadi kelintip. Ambilan dua kawin. Yén dia pesut, dia kamplong nah. Dia bener belum? Ya, aduh, mengelah lain iki, dia sedang mau kawin, melajah sesuluh hidup. Dong akan lain gelah kelong, Ci. Dingeh gendeng luung, gendeng kelong, dong kedini ngemplong, eh. Sira dia ngemplong niki, niki, sira ngelah niki. Ya, jangan, ya, kan, bekal, bekal wayang ngemplong dia. Nang ngelah kali. Wah, anu kan bengkol, bengkol ini. Jadi nah, bener sih, dia ini, bengkol. Karena benong ngamplong ini. Tambahan si Duto. Buat tukang, kalau ayah. Liuk. Kalau mau belajar lindung. Dong, lindung. Wah, wah, barat, wah. Jelema sing ngelah gaé. Masan iraga sedeng pules ya mesti makakawin. Yén demen malajah kakawin kan ngalih tongos di balé banjar, ija batu, tu di samping pules makakawin. Ketemu aja gampang. Yang, yang, yang. Iraga nyanggo kéto-kétoan. Nah, sing kamplong dengdeng, kan aja. Nah, sing kamplong. Di mana jangan dua beletan. Wéh, wah, yang kéné. Iraga di dia, di jangan dua. Karena bakal aku jadi mengkeb. Dan mengkeb itu sekengkong. Tawang, baju barak. Caranya. Ah, ada caranya. Eh, mangan akal. Nak blok-blok aku. Bakal tiang cara ongol-ongol. Jalané inyik, inyik, inyik. Paling kegener. Siup bambu pedang jadi kemungkep. Sing bakal bergabung. Gepeng, nah, teh. Yang jemak bangké dia entong sekali. Bangké sing kilir. Aduh, man. Mati. Gepeng, kita. Hah? Apa terjadi, Mano? Dah, amun sekar, amun isi udah kerak, mungkin ada di dia. Wéh, yang ini liu pesen daya dia nih, oh. Dia mau perang. Ah, mangké dia mriki. Pasangnya layah. Benar. Sing mana gitu deh. Ah, mangké lah, mangké, mangké. Mangké, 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 Cina ya, moyong ya. Ah, terus, terus. Lah, lah, lah. Terus, terus, terus. Sengaja tuh. Baru mengkeb di tiga-tiga, pluk, wah, terjemahan, nyek, nyek, nyek. Benyah itu lu, udah kebagi, sing ada apa, kasihan deh lu. Jangan dua bener sing kita. Dan kene ramu terus bakat anu nih. Belajar ngobrol, das. Bagus, Lin. Ya. Yén mbok kerja melaib, sinah layah basang sini. Yén gelah ngajak nyaman ci boleh semeng mbok ngajak itu. Wah, cak gua mau dibuarakan ulah itu. Makanya pun ngajak. Oh, manci bo. Wah, bo rayunan, rayunan. Rayunan bungut. Man. Makan. Oh, makan. Makan. Ci bo ngamah. Cang sing ngamah. Man. Maaf. Bah. Nah, ulian bener sayang kan ukur kancine. Apa sayang? Dunia bener jadua sayang, ada jadi sayang. Bener, tuh. Ada si Wang. Nih, bener ngendar, nak kembang sih, ajang-ajangan kembang. Oh. Oh, makanya ngendar tiang kan kita. kan mapica aja. Cai salah tampi melaib sing karuan. Oh. Takon nak mani-mani malu naé. Uber abang bé jago nasi. Men bakal ngendang ya, setiang melaib. Kan cai melaib kok. Néné, néné. Tapi Oh, timpal. Oke, saya akan parah kan, lo. Tapi lo. Timpal. Oh, yang demen sing timpal. Adi sing demen ke timpal. Yang demen timpal. Timpal. Oh, niki kan patah niki. Ah, Ci, kamu timpal, Ci, larangné sing ngabung, sing, Ci. Eh, sing ngabung, Bang. Wéh, né. Benar. Wéh, wéh, né, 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 no. Sisané malu, sisané. Oh. Oh. Gelah, gelah ajak nyaman Ci Gobléng, nu ningin nu. Tahu Ci ada itu. Oh, Niko. Hah? Yang tanda men kita kok, yang ngabung-ngabung, sekup siap. Ah. Ah, ngabung sing sekup siap. Kok siap, eh? Tengah terenot. Tek, sekup niki. Padah sama sama munduk ini. Wéh, itu mantan Sang Prabu. Ah, Sang Prabu. Prabu Ayam. Woi, teko. Enak, enak. Nah, nah, masih kenyal, orang cicit. Apa mau luka? Ah, ini, empat apa? Nih. Udah nak makan. Aduh. Ini, ini. Nih, calem, San. Eh, Bang Din. Aduh, apa? Hah? Apa melayu, nak? Lah, punya ngajak kita. Nih. Goblok, men. Ogot lah manusia, men. Wah, amas itu, nih. Boleh aja masa aja. Nggak ada mengganggu, deh. Enggak, tadi anak-anak ngajak. Nggih. Jon, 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 jon. Bang. Ih. Jon, jon. Kok ini? Menang aja ngobrol, makanan. Sajon, lu. Wah, gedénan lu siapa? Lah, aman, eh. Main laku, no. Wah, ini bisa tuh. Sekarang itu ngang masih. Iya, lagi, no. Makanya ngang masih. Itu sih celap ini bungut nih. Lecet, tepuk sih, Nuri. Bungut. Kenapa? Pang nawang sok singgih baso sih, ya bungut, no. Kenapa? Cangkem. Oh, cangkem. Oh, awak iki bungut. Lah, yén ci mara mabungut. Yén makane cangkem. Cangkem. Yén ci penyablokan. Oh. Aja, aja sing kauh, aja. Yén makane cangkem, yén wénten parekan bibih. Mesti nake mana di mekel kan? Mekel lulu kan. Kalau sabueler engken. Lintang-lintang awak. Engken jadi engken. Anu, anu, tapi kebaosan. Melu Mang Sedo tuh. Wéh, uleng pulang, uleng pulang, uleng ane nalo kan. Jadi guru. Wah, wah, kalau nak lo kan luar lo. Wah, bulan di jalan. Ini sing ana jegég, ini nak leng ini. Wah, kan benten nak jegég. Akéh ada nak jegég. Iya. Ring pesawat muka wénten nak jegég. Ah, tahu iki, tahu iki, ning pasar niku. Oh, ini tepuk di pasar, nah. Iya, waduh, boleh, aduh. Iya, iya, enggak, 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 enggak. Iya, kaya aduh. Iya. Iya, kita kirim gitu, mungkin. Itu kena orang mungkin dulu. Ah, ada. Nah. Kali gede. Nah, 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 nah. Terus, terus. Ané raosanga I Gedé Medapan. Pun kéngkéné mirib I Gedé Kedampal dadi raosanga. Pun sugih ké dini di Karang Kucing. Sing ada nyamén pada. Yén suba sugih, kuasa lantas bakal pesu. Yén bani, ya bakal bani kadi rasa pagrimis. Ngeliat sing bani tekén I Gedé Kedampal. Réh kadi rasa tongos pules, tongos ia ngenceh, nu I Gedé Kedampal ané ngelah. Blék cai. Yang. Kedidian cai, kod kéné guru. Ari di belakang, Bu. Iya. Makala jenik pianak guru. Iya. Uling kidung dini sing taén teka bapa. Rindu lah dosé. Rindu adalah. Ini dari selemang sing teka ring mati. Ini paling marah. Iya. Gini, gini, gini. Sakit bangkiang guru. Nggih. Kuwi anak, anak amun niku ageng niku. Dong dadi ageng jenenge. Uling pitung dina jeneng lali kayang kukun. Sing ten ngarep teken. Ijo duwen kelakuan jenenge. Oyong, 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 né. Sing pedas tiba guru. Atur anak jeneng. Langsung muni. Pianak guru ngraos bakal nagih nganten. Cening nagih nganten. Pangelah ané madan tunang, pangelah ané madan tetagon. Yé. Dong nyén bakal ajak cening nganten, tunang sing lah. Iya, sing dadi mual cening orang. Énten, nak. Belum jegég menika. Jegég, kok lengkung. Uling di Bukit Jati. Ah, Bukit Jati. Di Bukit Jati. Saking Gunung Kawi. Oh, Gunung Kawi, oh. Bukit Jati. Gunung Kawi. Gunung Kawi. Tapi yén sing pelih panak pun guru ngaku, sinah pianak yo di Dukuh Sulat ini. Nggih. Pas, iko, pun, saya mau pesengan, ilung kusuma. Tuan itu, tuan sini. Yén dingeh guru mula satuan, oto di marga pang Cinawan. Oto malih, tapi sampun semeton. Tan bina kadi tetari, ya naku. Tetari kok. Saja beneh jeneng teken pianak di Dukuh Sulat, iko Sumasari. Yén sing mula saja, kena tiang utang tiang tanya ning guru. Hitung jeneng tadi. Nek guru ngitung, kéngkén carané. Guru suba nawang yang ngerayu sing bisa, ngeraos sing bisa, menyanyi Sumasari. Oh, Bang Aluh. Kéné, yén pantes Dukuh Sulat, dueg cening ané ngadan-ngadan ngalih patitis. Aluh, bener. Ya, kawan. Pang bedik kang pianak anak buka guru mamunyi, ngaos di padukuhan. Nggih. Cai pamekas ngecak tamu. Nggih, tapi ya. Lawan I Gedé Kedampalan. Ratu mulih né. Nggih. Ah, oh, jago, cai. Ampun, ampun. Apa? Pas wénten nang 25 kilo. Wah. 25 kilo. Nggih. Bang siapa ditu pidek? Ci sing ngelah otak lagi lemo. Nyén kadén ci kurang. Iya. Lu ada truk lantang-lantang dan basa, dasu rodané. Truk lantang-lantang? Nah, tronton. Dingeh kamunyin guru, eh. Nggih. Nggih. Ah, sabuat truk temu. Pas, truk. Lengis sabuat tinggi. Lengis tinggi. Uyah truk, oh. Kopi gula masih padang truk, eh. Yang mriko waktu uyah. Iya. Pang sing Dukuh Suladri bakal répot itu. Oh. Ajak, ajak, ajak. Sami ya, truk, truk. Pang sing mamunyi mana tadi itu, ci Panaman. Oh, nang mau kejar. Ratu Budi. Pamekas Dukuh Suladri, ci Panaman khusus nih. Tapi, ini, tapi. Dingeh bapa peteng lemah mapak basé kan koné gaéné. Pamor abang truk gambir tekéning mako. Mati sama truk. Bisa luwuh, bisa luwuh kena pamor nih, Mas. Mako aja. Bén besik si Dori ci Panaman. Nggih. Apa teting bedah rumah bang anak buka umur. Beli ngaji. Bén bedah. Bén bedah rumah lagi rumah bedah. Ah. Nah, bedah rumah ini. Ada ané nunang barang, ada ané meni rumah yo. Oh. Ini di rumah bapak, petanding ini penyakap bersih-bersih. Nggih. Mau bersih-bersih iki. Teka anténé ngajak dadu, pianak guru kelawan Eka Sumosari. Wang belék datah guru, eh. Sombong banget. Ini orang si sombong. Aduh. Kan, kan sombong, tapi bilang, Tomong. Tomong, bukan sombong, tomong. Ajan. Kang mesuluh di Batarang Guru ini. Oi. Amit, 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 marmer, amit. Granit, eh. Oi. Guru, men kéngkén. Aduh, begitu dia ke guru. Pang sing menyang truk kemu. Yang sing nyang truk. Oh, jaran, jaran. Jaran, guru. Tuh, tuh, tekén penyakap, tekén luk-luk aja kejar. Apa anggap kemu oleh tiang? Bengong nih, wah, sing naken oleh. Bang Le, Bang Tios. Kéngkén cara Gatut Kaca, galang. Oi, negak jaran. Negak. Hah? Emas kalung mana kita? Mak, ini, Mak. Anu itu. Apa-apa sing ngaba emas di kampung. Kan. Sirup turun ngerampok. Ampun ngirim bekal, eh. Nah. Ada apa? Nih. Mak, Mak, udah perintah sama situ, Mak. Nyemak mulih-mulih montor yang kelon sini loh. Buang dulu. Menambah sakit loh. Ada sok gedé nih. Paling gedé sok banget. Emas. Berlian. Cekonyang empat itu. Itu apa salah nih yang jajan ngajak anak mewah. Ah, tadi uang yang kiri, kiri, balik, balik.